Южный поселочы ӕстӕм скъолайы цы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр сӕвзӕрд, уый аиуварс кодтой. Сентябры ахуыргӕнӕндоны пъадвал ӕмӕ электрон тыхдӕттӕн ифтонггӕрзтӕ къӕвдайы донӕй байдзаг сты. Уый тыххӕй радон аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады разамынд. Сывӕллӕтты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн регионы разамонӕг Сергей Меняйло бахӕс кодта ӕвӕстиатӕй пъадвал донӕй суӕгъд кӕнын ӕмӕ электрон ӕрмӕджытӕй уырдыгӕй айсын. Уӕдмӕ та скъолайы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты фӕтк снысан кӕнын. Майрам Михайлович, совместно с администрацией план работы по осушке подвала, Хорошо. переносу щитов электроэнергии и так далее. И что для этого надо? ЧС объявляете по этой школе, сумму, которую необходимо, и под, под тот перечень работ, который необходимо сделать. Это аварийные работы. Фарста аиуварс кӕнынӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй. Электрон тыхдӕттӕн ифтонггӕрзтӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ахастой дыккӕгӕм уӕладзыгмӕ. Куыстытӕ фӕуыдзысты дыууын фӕндзӕм декабры. Ныртӕккӕ бӕстыхайы ӕдасдзинадӕн тӕссаг нал у. Куысты аразджытӕ иуылдӕр кусынц, иу цы куысттӕ цы мбӕлыдис, уыдон иуылдӕр бакодтой, подвалтӕ бахус сты, электрон тыхы куысттӕ иуылдӕр бакодтой. Сывӕллӕттӕн тӕссаг нал у, дарддӕр ахуыр кӕндзыстӕм ӕмӕ куыст кӕндзыстӕм мах дӕр. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ куыст цӕуы проектон хыгъдон гӕххӕттытыл, цӕмӕй скъола 2002 ӕртыккӕгӕм азы бындурон цалцӕджы программӕмӕ хаст ӕрцӕуа. Ахуыргӕнӕндон у 45 азы размӕ арӕзт ӕмӕ йӕ хъӕуы бындуронӕй рацаразын.